Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Icyegeranyo cy'inteko nshinga amategeko y'Ubwongereza ku kwivanga ku Burusiya muri politiki yabwo cyasanze leta zakurikiranye zarananiwe kurinda demokarasi y'Ubwongereza. Abayobozi b'ibihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bishimiye amasezerano ya miliyari 750 z'amayero bagiranye agamije kuzanzamura ubukungu bw'ibihugu byabo bukomeje kuzahazwa n'icyorezo cy'indwara ya coronavirus. Mu Rwanda, Colonel Tom Byabagamba wahoze hayobora abasirikare barinda umutekano mukuru w'igihugu yongeye kugezwa mu rukiko ahakana icyaha cy'ubujura ashinjwa. Tuyafitiye n'ikinamico urunana muri mwese kazama ya makuru yo kuri wa kabiri itariki ya 21 z'ukwezi kwa karindwi. Ano makuru reka tuyahere hano mu Bwongereza. Akanama k'inteko nshinga amategeko ka kino gihugu kasanze leta zayoboye iki gihugu zarananiwe kurinda demokarasi yacyo kugira ngo idahungabanywa n'Uburusiya. Abagize akanama gashinzwe ibibazo by'iperereza n'umutekano kavuze ko ibikorwa by'Uburusiya bitagize icyo bisiga inyuma, bikaba ngo byari bigamije gukwirakwiza amakuru y'ibinyoma n'umwiryane. Mu cyegeranyo cyayunguruwe cyane akanama kavuga ko leta y'Ubwongereza itigeze isuzuma cyangwa ngo ibuze Uburusiya kugerageza guhungabanya kamarampaka ku bwigenge bw'intara ya Ekose niyo kuva mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi izwi nka Brexit. Kasabye ko hakorwa isuzuma ry'ukuntu kamarampaka ya Brexit yagenze, kandi kanasaba ko habaho byihutirwa ivugurura rikomeye ry'inzego za leta. Ko kanama kandi kanenze politiki yo gufungurira imiryango abaherwe b'Abarusiya, kavuga ko yatumye binjiza mu Bwongereza amafaranga yabonetse mu kwinjiza mu yandi amafaranga yabonetse mu buryo butemewe n'amategeko, ibyo ngo bigakorerwa mu mujyi wa Londres. Hagati aho leta y'Ubwongereza mu gusubiza ibyo yavuze ko itazahwema kurengera inyungu z'igihugu, demokarasi yacyo n'amahame kigenderaho mu gihe byaba bibangamiwe igihugu kitabwifuriza ineza. Yongeyeho ko nta gihamya gihari yabonye cyerekana ko hari ababashije kugera ku mugambi wo kwivanga muri kamarampaka yo kuva mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi muri 2016, maze ivuga ko bidakenewe ko haba isuzuma ryo kumenya ukuntu ayo matora yabangamiwe. Umuvugizi w'ibiro by'umukuru w'igihugu w'Uburusiya we yavuze ko igihugu cye nta na rimwe kigeze kivanga mu matora hirya no hino ku isi, maze avuga ko ibyo Ubwongereza buvuga bidafite ishingiro. Abayobozi b'ibihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bashimye amasezerano bagiranye nyuma y'iminsi 3 y'ibiganiro bikomeye hagamije kuzanzamura ubukungu bw'ibihugu byabo bukomeje kuzahazwa n'icyorezo cy'indwara ya coronavirus. Aya masezerano afite agaciro k'amafaranga agera ku mayero miliyari 750, arenze 1/2 cyayo akaba azatangwa nk'imfashanyo itazishyurwa cyane cyane ku bihugu byashegeshwe kurusha ibindi. Mu kiganiro n'abanyamakuru, perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ari kumwe na mukuru wa leta y'Ubudage Angela Merkel yashimangiye ko aya masezerano agezweho ari intambwe nziza kuri uyu muryango. Perezida Macron: Je crois que nous avons aujourd'hui avec ce sommet, ndibaza ko iyi nama ibaye imwe mu za mbere ndende zibayeho mu mateka. Biranashoboka ko ariyo ibaye ndende kurusha izindi, kandi yagenze neza urebye ko twari tumaze amezi menshi tudahura imbona nkubone. Ariko ikiruta ibindi ni uko ari inama ivuyemo imyanzuro y'amateka. Twashyizeho uburyo bwo kuguriza hamwe bwa mbere, tunashyiraho umugambi wo kuzahurana mu buryo magirirane. un plan de relance solidaire pour la première fois.
Dukomereze hano makuru mu Rwanda aho Colonel Byabagamba wahoze hayobora abasirikare n'umutekano mukuru w'igihugu yongeye kugezwa mu rukiko ahakana icyaha cy'ubujura ashinjwa. Yahakanye icyaha cy'ubujura ashinjwa. Iki ni ikindi cyaha arezwe kuko yari asanzwe afunzwe kubera ko urukiko rw'ubujurire rwari ruherutse kumukatira igifungo cy'imyaka 15 ahamijwe ibyaha birimo kwanduza isura y'u Rwanda mu mahanga. Nta bisobanuro byatanzwe kuri iki cyaha gishya cy'ubujura kubera ko urubanza rwasubiswe nyuma yaho abunganira Tom Byabagamba batabonekeye mu rukiko. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa i Kigali wari mu rukiko. Bwa mbere mu rukiko Colonel Tom Byabagamba bigaragara ijisho ko yananutse cyane, yitabye yambaye imyenda iranga imfungwa z'abasirikare. Mu zindi manza zashize yazaga yambaye umwambaro wa gisirikare ndetse n'ipeti rye rya koloneli. Nta mwunganizi mu mategeko bari kumwe ndetse nta n'umwe bo mu muryango we wahagaragaye nk'uko byabaga mbere. Urukiko rwa Kagarama mu karere ka Kicukiro rwari ruzengurutswe n'abasirikare benshi, bamwe ndetse baninjirana nawe mu cyumba cy'iburanisha. Uretse mu bujurire bwabaye ubwa mbere kandi Colonel Byabagamba aburanira mu rukiko rw'abasivile. Ku buryo bwatunguranye umucamanza yabajije Tom Byabagamba niba yemera icyaha aregwa cy'ubujura. Byabagamba asubiza ko atacyemera. Bwari ubwa mbere iki cyaha cy'ubujura cyumvikana ndetse nta n'icyasobanuwe kirebana n'iki cyaha. Ubwo igisirikare cyamenyeshaga mu kwezi kwa kane ko Colonel Byabagamba agomba gusubizwa mu rukiko, cyamuregaga umugambi wo gushaka gutoroka gereza ndetse no gutanga ruswa. Ubwo bamwe mu bo bafitanye isano batabwaga muri yombi nyuma yaho, nabwo byavuzwe ko bashatse kumufasha muri uyu mugambi wo gucika igifungo. Ubwo twabazaga urwego rw'ubushinjacyaha rwaduhamirije ko icyaha cy'ubujura aricyo cyonyine rufite cyo kumurega, ariko ntacyo rwashimye kuvuga ku byari byavuzwe mbere n'igisirikare. Iburanisha rya none ntiryafashe akanya kanini kuko Tom Byabagamba yavuze ko adashobora kuburana adafite umwunganira mu mategeko. Yabwiye umucamanza ko asanganywe abanyamategeko babiri ariko akaba atazi niba bamenyeshejwe ko hari urubanza. Urukiko rwahise rutegeka ko urubanza rusubikwa rukazasubukurwa ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 9. Mu mpera z'umwaka ushize nibwo urukiko rw'ubujurire rwakatiye igifungo cy'imyaka 15 uyu Colonel Byabagamba. Rwari rugabanije igihano cy'imyaka 21 yari yakatiwe n'urukiko rukuru rwa gisirikare nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo gushishikariza abaturage kwanga ubutegetsi no gusebya u Rwanda mu mahanga. Ahandi havugwa urubanza ni muri Sudani hatangiye urubanza rwahoze hayoboye icyo gihugu Omar al-Bashir ku bijyanye n'ihirikwa ry'ubutegetsi ryatumye hamara imyaka irenga 30 ayobora icyo gihugu. Uyu mugabo w'imyaka 76 n'abandi bantu barenga 12 baregwana hamwe bashobora gukatirwa igihano cy'urupfu icyaha kiramutse kibahamye. Ni inkuru ya Catherine Byaruhanga mugezweho na Yvette Kabatesi. Omar Bashir yari yagarutse mu rukiko yisobanura ku birego birebana n'igihe cye cy'ubutegetsi. Urubanza rurasesengura kugeza no ku buryo yageze ku butegetsi. We nk'uwari umusirikare mukuru ndetse n'abandi baregwa guhirika guverinoma yatowe cyane ya Minisitiri w'Intebe Sadek al-Mahdi. Bashir yahiritswe ku butegetsi mu kwezi kwa 4 umwaka ushize nyuma y'imyigaragambyo ikomeye y'abaturage. Abamushigikiye benshi bari bakoraniye inyuma y'icyumba cy'urukiko rwari rurinzwe bikomeye. Abamwunganira bavuga ko uru rubanza ruhisha inyungu za politike, mu gihe imirimbanyi zasabye ko habaho uru rubanza zo zisanga ruzafasha kurengera demokarasi muri Sudani kandi rugashyira iherezo ku bihe byo guhirika ubutegetsi. Kuri ubu Bashir yarari kurangiza igifungo cye cy'imyaka 2 kubera ruswa kandi akaba nategerejwe n'ibindi birego byo kwica bigaragambya bamaganaga ubutegetsi bwe. Guverinoma ya Sudani kandi yanavuze ko izashikiriza Bashir urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC rumushakisha kubera ibyaha by'intambara na jenoside byakozwe mu gihe cy'ubushyamirane bwo mu ntara ya Darfur. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mike Pompeo yavuze ko yagiranye ibiganiro birimo ukuri kandi byubaka na Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson i Londres. Bwana Pompeo yavuze ko mu byo baganiriyeho harimo itumanaho rikoresha ikoranabuhanga rigezweho rya 5G n'ibiganiro ku bucuruzi hagati y'ibihugu byombi. Mu cyumweru gishize Ubwongereza bwafashe icyemezo cyo gutemerera ikigo cy'itumanaho gikomeye cyo mu
y'Ubushinwa Huawei kugira uruhare mu gushyiraho ibyuma bizakoreshwa n'itumanaho rya 5G kubera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zidashira amakenga iki kigo kubirebana n'umutekano. Ubushinwa bwanenze cyane iki cyemezo kandi burimo kwiga ukuntu buzihimura. Naho ibiganiro by'ubucuruzi byo biraba muri kino gihe Ubwongereza burimo gushakisha amasezerano mashya n'ibindi bihugu nyuma yo kuva mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda, abari mu Rwanda no mu Burundi muradukurikira ku mirongo migufi ya shortwaves, naho abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook live isa 12:40 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Abaganga barirwa mu magana mu gihugu cya Serbia basabye leta kwirukana abashinzwe gahunda zo guhangana n'icyorezo cya coronavirus ngo kubera ko amakosa yabo yashyize ubuzima bwa rubanda mu kaga gakomeye. Aba baganga banenga ibyemezo byo koroshya ingamba zaguma mu rugo mu gihe hategurwaga amatora y'abadepite hashize ukwezi. Bakavuga ko ibi byatumye ababishinzwe bananirwa gukumira kino cyorezo. Muri Serbia abantu bazwi banduye indwara ya coronavirus bagera ku 21,000 mu gihe abagera kuri 500 imaze kubahitana. Abaganga bakavuga ko iyi mibare igomba kwemezwa n'uruhande rudafite aho rwegamiye. Tukivuga ku iyo ndwara ya coronavirus, kwambara udupfukamunwa mu maduka manini y'ibyo kurya, amabanki n'amaposita guhera ku wa gatanu bizongera kuba itegeko mu gihugu cya Autriche nyuma y'ibyumweru 3 kuba itegeko bivanyweho. Umukuru wa leta ya Autriche Sebastian Kurz yavuze ko iki cyemezo cyafashwe muri gahunda yo kurwanya indwara ya COVID-19 yongeye kwiyongera muri icyo gihugu. Kwambara udupfukamunwa byo byakomeje kuba itegeko mu modoka zitwara abagenzi na gari ya moshi, mu bitaro, mu maduka acuruza imiti n'ay'abakora akazi ko gutunganya imisatsi. Tujye musubira mu karere k'ibiyaga bigari, ahantu hatuwe na 1/2 cy'ingagi zo misozi ku isi yose habangamiwe cyane no kwiyongera kudasanzwe kw'ibikorwa bya ba rushimusi. Abo bakaba bibasiye ingagi zo muri pariki y'igihugu ya Virunga mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Biravuga ko kwiyongera kw'ibikorwa byabo kuri mu guterwa n'ubukene buboneka mu baturage begereye iyo pariki bwiyongereye cyane kubera icyorezo cy'indwara ya coronavirus. Ni inkuru ya Richard Hamilton mugezweho na Francine Kwizera. Abajejwe gukingira ishamba cimeza rya Virunga baracunze umwe mu miryango y'inguge nini zo mu bwoko bwa gohiye canke gorira. Iryo shamba rikingiye riri ku buringanire bwa kilometero kwadarato zigera ku 8,000, ribogabogamwo ubwatsi buremvye, ibiti vy'amashamba, amasonga y'imisozi konje hamwe n'ibirunga. Bikekwa yuko ririmwo ubwoko bw'inyoni, ibikoko binyogomba n'ivyo mu bwoko bw'ivyonsa birenze igitigiri ibiri mu yandi mashamba cimeza yose ku isi. Muri ivyo bikoko ivyagize iryo shamba rurangiranwa ni inguge zo mu bwoko bwa Gohie de Montagne. Mu kwezi kwa gatatu ingenzi zarimiriwe kuramutsa izo nyamaswa mu ntumbero yo kuzirinda kwandukirwa na coronavirus. Ivyo ngo vyatumye nk'uko bivugwa n'umuyobozi waryo Emmanuel Domerode, uruhigi rw'izo nyamaswa ruca rwiyongera. Mu byumweru bishize twabonye hiyongera umubare w'imitego muri pariki y'Ibirunga. Hanyuma rero ku wa gatanu w'icyumweru gishize umwana w'ingagi afatwa n'umwe muri iyo mitego, avuza akaruru nk'aho hari ikimubayeho, maze bashobora kumutabara vuba, bakuraho uwo mutego, bamuha imiti ya antibiyotike. Ibyo byakozwe neza. Emmanuel Demerode avuga kandi ko kubera kuduga kw'ibiciro by'ibifungurwa, kubura akazi no kugabanuka kw'ingenzi, ababa hafi y'iryo shamba ariryo baciye bahindukirira mu kurondera ico rirenza. Mu kwezi guheze kwa gatandatu mu gihugu kibanyi ca Uganda, inguge y'ingabo yari izwi cyane ku izina rya Rafiki yishwe n'abahigi mu ishamba cimeza rikingiye rya Bwindi. Igihe ingenzi zizosubira kugendera iryo shamba n'ubu ntikiramenyekana. Inguge n'igikoko gifitanye isano rya hafi cyane na kiremwa muntu,
ku buryo bisangiye ibice 90% vy'uduce ndangakamere bita ADN. Niyo mpamvu abahinga bagabisha yuko izo nyamaswa zishobora kwandukirwa na coronavirus bigatuma zica zihona burundu. Abakunzi b'ikinamico runana, uyu mwanya n'uwanyu. Amakimbirane yo kwa Stefano noneho yatumye Kagabo yishora mu ngeso mbi y'ubujura. Hagati aho telefone itunguranye kuri Budensiyana. N'urunana. Ariko se Shapete? Karame papa! Gusa kandi uhugiye mu bikisha, Waje tukagenda wa mwana we rwose. Uragira ngo dusange icyo kimasa abandi bamaze kukigura. Ndaje papa! Ngaho bangukaye. Nje mbaye ngiye uransanga mu nzira ngenda. Feliciana mamagaye na amahorora? Karame Felicia. Allo? Cyore, ko numvijwe itari Feliciane? Erega ni ngesete. Ngonde? Ngewe. Nikose, ose iyi nimero sinanditse izina ritari irya nyirabira. None se, uyu mpamagaye ntabwo ari Feliciane? Oya ntabwo ari we. Wowe surinde? Ariko suboye ngesete. Ntabwo nakumenye. Nukuri rwose nitabye nzi ko ari umuhungu witwa Feliciane. Niwe nanditse iyi nimero impamagaye. Ndi mutesi wa Cyana. N'ubundi nkoresheje telefone ya Feliciane. Mutebiteze? Waranyanze wowe. Oya ntabwo nakwanze sheri. Hanyuma se we, uzi ko ntatekerezaga ko ushobora kumpamagaza telefone ya Feliciane? Nibyo? Nukuri da? Shabe baye ngombwa nyine ko nkuhamagara nkoresheje ya Feliciane. Ya indi yawe se ntukifite? Ndayifite ariko nta mafaranga yo guhamagara mfite. Ubwo watinyutse ute gukoresha telefone ya Feliciane? Nashatse ko mubesha nyine mbona arayimisha, ariko nyine nanjye ngiye kuguhamagara ndamwitarura ngo atarabukwa. Nibyo? Shapete. Karame. Numvaga ngukumbuye nyine numvaga nshaka kukuvugisha pe. Sha nukuri nawe ndagukumbuye sheri. None se sha duhuye dute? Uranshaka se? Ndashaka ko tujya kwandikisha kwiga kaminuza sha. None hase? Yigo Shapete. Ko nta mwanya mfite muti. Babaza Shapete none se ugiye mu biki? Ubu tuvugana rwose ndi mu nzira ngenda. Hari ahantu ngiye kugura ikimasa pe. Cyane rwose. Ego mana. Niko se Pete. Karame. Wigeze kuzoga ko kugura inka? Ariko Shaoba, ubwo koko wambwiye. Ako suragira ngo nkubwire iki Kaga? None se ababyeyi bawe bakugaburiye? Yego. Neba nawe Shaoba. Nese yo kubera iki wanyu batakugaburiye? Ndabizi se. None se ahubwo waje tukijyana kuri butike kwa Feliciane. Reka sha, sinavana isomo ryacu ryo kuri radio ritaratambuka. Ubu niryo ntegereje mu kanya riratangira. Sha inzara imereye nabi, wanyihereye biryo se. Ndabigose hari ibihari. Nawe se nufite icyo kurya? No kubera ko mama atari yatangaza dutekera ibya saa sita. Twe twamaze kurya ibya mu gitondo. Tujye kuri butike kwa Feliciane rero. Oya sha, sinjya kuzerera kandi ntegereje ko amasomo yo kuri radio atambuka ngo nyakurikire. Yororerere. Wagize ngo ahari sinari ngiye kukugurira amandazi. Kugura amandazi? Yego nyine. Simfite amafaranga se. Ni 5,000 maze. Yewe we, wakubwira ukuntu nkunda amandazi sha. Ngwino tujyane tujye kuyagura rero tuyarye. None se nitugenda amasomo yo kuri radio ndayakurikira gute? Kandi ko mu kanya isomo riraba ritangisha ukaga. Ngiye kwigurira amandazi rero. Mana we, ubuse koko ndeka amasomo nza tujyane. Oya nako. Papa ntabwo namukira. Iyo aje ambaza ibyo batwigishije kuri radio. Nge ndigendeye rero. Nese shakaga waretse tukaza kujyana nyuma y'isomo. Ntutinda se? Harya ngo ufite 5,000. Yego nyine. Ubwo se amafaranga yakuye hewe? Ahantu. Hehe. Mu rugo. Oya nako nayitoreye. Reka sha, bayatoye hese ubwo ngubwo. Mu rugo nako mu nzira. Niba yakuye mu rugo iwanyu n'akazi kawe sha. Ntabwo ariho nayakuye rero. Nese wayakuye hehe utambeshye? Kwa Filipo mwiriwe. Ude, ubusanye se numvise asuhuzara. Yemwe abahano. Yampaye nka. Asanze sa gutya, reka mbe hano muri salo we nisubire mu gikoni. Ntumubwire ko mpari.
Yewe. Saba abantu baraharira? Yego ni kariba nyesi we. Yego mana yanjye. Sha uzi ko nayenyewe niba muhari cyangwa mudahari. Yewe ariko amazi n'agasabune ngako ku muryango ubanza ukaraba intoki sha. Reka nkarabe rwose ibihe bya COVID-19 se. Wa mugana umuntu wese avuye hanze abagomba kubanza agakaraba intoki neza n'amazi n'isabune. By'umwihariko rero noneho hano hari uruhinja ni ngombwa kururinda twita ku isuku ku buryo bushoboka. Yego sha ibyo byo nuko karinda disi. Ni karibu rero noneho ubwo umaze gukaraba intoki. Urakoze cyane bude. Uzi ko nsuje nka kabiri nkumva nta wikiriza ntangira kwibaza se ko numva nta unyikiriza wavuye ku kiriro ujya hehe? Sha nari mpara ahubwo sinzi impamvu ntakumvaga. Yo bite se shawe? Ni byiza shanye wakwiyicariye aho se? Umva nge nta ntebe nshaka ndashaka kwiterurira agahinja mbere na mbere mbabarira umuzane. Sha nta kibazo uragaterura. Bebe ngo nyesa gusaka sawe angahakira. Mpereza kuchudi puchu paka tuno tesa wa nechafere rwose nabo dance yana uko pese mwakise nde bude. Umuhungu wacu yitwa Ganza Brian. Ganza mwiza. Igihungu cyitwa Ganza rwose. Yewe data we use mwamaze kumwandikisha mu gitabo kirangamimerere we? Ego mana umunsi yavutseho ni wo munsi Filipo yaraye amwandikishije. Yego sha mwe mwakoreye imbere rwose wa mugani wa yamvugo y'iki gihe. Buriya rero itegeko rivuga ko umwana nyuma yo kuvuka agomba kuba yamaze kwandikishwa mu gitabo cy'irangamimerere mu gihe kitarenze iminsi 30 avutse. Ibyo twarabyubahirije rwose. Bitari ibyo twari kuba tutubahirije uburenganzira bwe. Umwana w'aba intellectuel. Ariko se we. Ko numvise Filipo adakoma kandi nanyuze no kuri butike yenza hano nkasanga nabwo ntawo hari hafunze bakambwira ngo yaje hano ari. Niko kane Itabanyuko wa mwana we. Karame mama. Niko we amafaranga yanjye nari nashize ahangaha hagiye. Amafaranga? Yego nyine. Ndabizi se mama. Komana yanjye mugira se nyine amafaranga yanjye 5,000 nasize hariya ku meza mu cyumba ariyo koko ko nshakishije hose nkabanyabuze. Nukuri njye ntago mbizi ahubwo se ko na Bugingo atigeze ahagera. Bugingo se yagera mu cyumba cyacu atanishoboreye gukamba koko. Bugingo yashobora no gusunika urugi ngo yinjire koko n'ubumuga yifitiye. Nuko rero nanjye ntabwo nigize ngera mu cyumba cyanyu kuva mu gitondo. Ubundi se wakwitonze ukareba neza Nyiramari. Abarira ahubwo Stefa nta wundi wantwariye amafaranga ni wowe rwose. Nsubiza amafaranga yanjye nta kabuza niwe wayatwaye Stefa. Nsubiza amafaranga yanjye 5,000 none hanga yampe. Ariko ubwo muranyumvira ra? Yampe rwose nge haraho nigeze mpurira n'amafaranga yawe koko. Ngweke wanasanga ari uburyo bwo gushaka kunyenzaho nta n'amafaranga wabuze rwose. Ugomba kumpa amafaranga yanjye wanda kumenyereye n'isahura ryawe Stefa. Ubwo rayatera rero urashaka kuyashyira nyina mama wawe Nadine. Subiza amafaranga yanjye ngira. Ubwo ni muzima ra? Mpa amafaranga yanjye. Uba muzima. Reka ndebe ko utayafite ha mu mufuka. Reka tuve mu ipana. Reka ndebe. Wa mugore kandi bisa mfira hande se mvera mu. Ejayo. Hande rangi soresha kandi. Reka nkora mandebe rwose utamujyane amafaranga. Wanyibye. Bisa se nyine. Bisa se mvera mu mifuka bacu. Reka wageze rundi maze wareka kutazajya wongera kunsuzugura nasoni. Tumenye ko ndo mugabo sha. Nasoni. Koko. Nasoni. Ugatinda. Nda kurwana papa. Oya, mureka muri somo. Ndagera yo senda wagisabegera. Papa waza mama ko kuri kumuniga kura kubera. Agenda bakumenya. Wese urabona. Ubwo se kiba ko gahaze koko cyangwa urongera umunsi? Ego mana nari ngize ngo karahaze da. Ngaho ndiyo nkere basi iyo ndera kabere mama. Kahibere rwose gaye.
mbese ubundi ubwo we wagiye kuruhuka firi? ndaruhuka se ndananiwe bude. njye ndabona unaniwe rwose. igihe wahereye mu gitondo ukora, watetse, wameshe, wakoze isuku mu nzu. aha ni ukuri sheri, jya kuryama wiruhukire. oya haracyari akazi ko gukora. iyo telefone isonye si iyanjye sheri? akira dore ni iyawe. ego mana, iyi nimero se ko ntayo nzi? buriya ni abantu baduha impundu z'uko twabyaye. alo muraho neza budensiya? ni mwonkwe rwose, ni mwonkwe pe. murakoze. yo mumeze neza ariko? ni ukuri tumeze neza, ariko ndumva ntabamenye. nibyo? ubu koko urumva iri jwi nta hantu urizi? ni ukuri ndumva ntarizi pe. inka yanjye, kandi ahubwo numvaga ugomba kuba ugifite na nimero yanjye. ni ukuri sinabamenye. muri bande se? ni mwarimu wigishaga siyanse ko numva ijwi ari nk'irye? nitwa James. ngo nde? James Loverboy, wowe undi uzi mu bihe runaka. njye wahoze ndijera wa banki aho ngaho i Nyarurembo. ego mana James, Karame, ni ukuri mbabara sinari nakumenye pe. nawe urabizi igihe gishize ni kirekire. nta kibazo kandi birumvikana. gusa nabonye amakuru ko mwabyaye, numva ntaceceka nyine. ahubwo ngomba kubaha impundu. yewe ni ukuri urakoze cyane. shaho siyo tutagira ibibazo. ubu sinjye uba ubyariye koko? ko atari ko byagenze se nyine, ubwo hari ukundi. nta kundi nyine, ariko rwose ubu tuba turimo kubyishimira ari njye nawe n'akabebe mana we. umva James, uko byagenze niko byagomba kugenda, ubwo rero nta kundi. yego pe ndabyumva. ariko budensi umva, ndifuza kubasura rwose. hari ikibazo se? mute ego mana. ariko se shamute, ubone wasinzira ngaha ku muhanda koko? Patiri ni wowe? ninjye sha. bite se ko wasinzire ku giti we? ahubwo ndabona ufite n'imitwaro. nyine nari mvuye kurangura ibintu byo gucuruza muri botike yacu, ariko ngeze hano iki kizuba numva kirakabije, ndavuga ngo reka mbe nikinze hano munsi y'iki giti. nyine agatotsi kahise kananyiba. iminsi myinshi ariko. yego sha, ariko noneho ndabona waraguze moto we. ka kavelomoteri se wagashyize? ngira ngo wayibonye ariko. ego mana, sha hari umusore urimo gutera imbere byihuse pe. kano kanyiguze moto cyangwa si yawe we? umva mwana, ngenda umusore wa viziyo, urumva neza? yego rata sha. ahubwo ni wowe udashaka kumenya uwundi we, ukantesha agaciro ndinganisha na wa muturage ngo ni Petero. ni ukuri moto ndabona ari hatari pe. yitegereze neza ariko, erega njye mafite ubukara umwana. ahubwo se we niko karame, ubu nta mwanya kabisa. ndagira ngo ushake umwanya twigira ahantu twiganirire, urumva? nkubwire neza uko ibintu bimeze. oya sha, use nubona ko mfite imizigo mvuye kurangura we. nyamara rero ntukwiye kunyitesha, ngo ufite imipango yakugirira akamaro we, ikaguhindura ubuzima, urumva? ariko nawe ni ukuri pe. ariko nk'uko kuje nkabanza nkajya kugutembereza umujyi kuri iyi moto, urumva hari ikibazo kuko mute? ariko waretse Patiri, reka ahubwo nikorere nigendere. bizane hano mbigutwaze kuri moto ngo uhere ifuti. oya we, oya rwose Patiri, ubu sinagenda kuri moto nta gatambaro ko mu mutwe mfite, kandi nawe rwose ndabona nta muti wo mu ntoki ufite wo gukaraba. ubwo se wirengagije icyorezo turi guhangana nacyo cya COVID-19? okay, nta kibazo, wa mugani ntibishoboka. noneho reka nkwereke. unyereke iki se Patiri? zana ibyo uvuye kurangura mbigutwaze mbikugereze iwanyu kuri butike, ubwo uraza nkurikiye. ngaho se sha. ariko nyine nawe unyemerere rwose ko tugomba gupanga tukazahurira ahantu, sibyo? Patrick akomeje gutitiriza Mutesi Petero nabimenya hazacura iki? Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 64.
mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho ni ukwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho butaha. barakoze bagenzi bacu mu ikinamico urunana nibo bashoje amakuru yacu kuri wa kabiri. Mwakoze kudutega amatwi muri icyo kiganiro cyagihagarariwe na Mark Niyonkuru.